pulling me apart this time. Everything is never ending. Slipped into a parallel. And be in love again. Be in love again. Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym odcinku z Unravela, którego losy u mnie na kanale były, no delikatnie mówiąc, niepewne. Słuchajcie, no, sytuacja wyglądała tak, że przy właściwie 4. odcinku wyszła taka sytuacja, że tak naprawdę nie wiedziałam co dalej. Miałam naprawdę niesamowitego wkurwa na tą grę. Uwierzcie mi, że prawie się popłakałam po prostu na zasadzie z takiej cholernej bezsilności, że chcę, a nie mogę. Później właśnie Mateusz wjechał mi na ambicje i zrobiłam sobie podejście, jak ktoś tam widział. Ja ostatnio tam patrzyłam sobie po prawej stronie na zdjęcia, ale okazało się, że tam dalej się nie da i tak stwierdziłam, tutaj zaczęłam łazić, gdzie to może tutaj być i odnalazłam oczywiście odpowiednie miejsce na kolejny rozdział. Słuchajcie, stwierdziłam, że podejdę do tego na luzie, co ma być to będzie. Tak naprawdę zobaczymy, jak wyjdzie nagranie już z kamerką, bo ostatnie nagranie, do którego nagrywałam postkomentarz, wyszło zaskakująco dobrze jak dla mnie, więc nie wiem. Podejdziemy tutaj na luzie, zobaczymy co się wydarzy. Ostatnio byliśmy w lesie, dzisiaj ewidentnie ruszamy w górę. Naszym oczywiście kochanym Jarnym. Już się chciałam tam zabezpieczać, ale dało radę. A da radę tak? O. Sprawdźmy sobie dla pewności, czy nic tu nie ma, ale nic nie widzę. Tego nie przesuń. Aha. A ten kamyczek mogę? Mogę. No dobra. I w ogóle ostatnio ta scena z Łosiem była tak zajebista. Co to tam było? Tu co jest? Nie ma. Dobra, Jarny, wciągaj się, bo chyba trzeba przeskoczyć z tego. Hop. Mamy kłębuszek. Się przyda. Także Mateuszu, jeżeli to kiedyś obejrzysz, to dziękuję ci bardzo za to, że mnie zmotywowałeś do grania dalej. Oczywiście za każdym razem, jak ta gra będzie mi działać na nerwy, to będę ci wrzucać coś tutaj gdzieś. O. Z tego mam wskoczyć? Albo z tego się wybić tam? Okej, tak. Aaaa! Ja nie chciałam tam spadywnąć. Doskoczę? Nie to, że była kokardka na górze. Nie. Po co się bujać, jak można skakać i robić? To jest to, o czym mówiłam, że często nie zwracam uwagi na rzeczy, które mogą mi zdecydowanie ułatwić życie. Minęliśmy Bachora. Często też nie zwracam uwagi na to, że coś miga. Jest jaskinia, mam nadzieję, że nie będzie jakichś pająków w tle. Podobają mi się te momenty, kiedy trzeba właśnie użyć tych takich lian do przechodzenia. I ogólnie, no nie tylko lian, tylko czegoś, co mamy gdzieś tam w tle, tak? Jak to... O! Guzicek. Mogę tam się jakoś... Czekajcie, bo tu jest... A. To cóż... Brzydko mówiąc, czas się spuścić. Albo i nie, chyba że... To tutaj i...
Kurwa, się kiedyś sama wykończę. Dobra, aha, tu nam miga. Wiecie co, ja bym tutaj się przywiązała. Chyba trzeba znowu spuścić na dół. Ej, jest save point po 5 minutach. Takie delikatniejsze podejście się sprawdza. Halo, grzybek. Tam ewidentnie jest. Że tam jest to czerwone. I na górze mimik. Dobra, idziemy na początek tutaj, sprawdzimy co będzie tutaj. Ej, słodkie to. Nie, ej! Nie! Jednak nie słodkie, dość krwiożercze. Wiecie, z czym mi to się kojarzy? Był taki film, jak to się nazywało? Zombiewar? O zombie bobrach. To jest takie połączenie zombie bobra z chomikiem. Co to? Wówiór? Mam nadzieję, że to nie wskakuje do wody. Nie, dalej nie przelezie. Ej, ale to było słodkie i mordercze jednocześnie. Ja tak naprawdę w pierwszym momencie to nie wiedziałam, czy chcę to... Znaczy, powiem wam tak, ja bym to najchętniej przytuliła i wytyrtoliła, natomiast... No nie ukrywam, że jest jedna rzecz, której się obawiam. I tą rzeczą jest to, że... Mam wrażenie, że no właśnie to mnie goni, no. Więc tak dość słabo. Czy ja się mogę stąd bujnąć, czy ja mam sobie zrobić tam... Wiecie co? Ja sobie po prostu zrobię tutaj to do odbicia się i spróbujemy w ten sposób, bo nie wiem, czy nam to coś wyżej da. No dobra. Tak, albo trzeba było, albo się po prostu tak udało. Na razie cię zostawiam. Mamy kłębuszek. I mamy moją ulubioną wodę. Jakaś gałązka. Coś Coś za nim. Tak, coś za nim ewidentnie jest. On mnie na pewno przytulił i iskał, jak szczury się iskają, nie? Mogę jakoś... Tak skaczę... Nie... No dobra, potrzebuję miłości, były walentynki. Chcę się przytulić do włochatej kuleczki. Nie hejtujcie mnie za to, zrozumcie mnie, przytulcie, kurwa mać. Cofej, no. No i to jest śliczne, tylko naprawdę nie potrafię ogarnąć co to jest, bo trochę to przypomina jakiegoś bobra. Kurwa, zepsuło się. Na wpół bóbr, na wpół chomik, na wpół wiewiórka. Trochę za dużo tych połówek, nie? Ale... Nie wiem, co to jest słodkie i cieszę się, że okazało mi trochę miłości. Dobra, żeby mnie nie spitoliło. Płynie. To mnie nie zeżre, prawda? Mam się do... Fucking. Bo to miało... Oluju! Awesome!
Ta gra mnie kiedyś wykończy. Ja pierdolę przy tym na zawał. Aha, no chyba niepotrzebnie chciałam tutaj zrobić ten, bo chyba mi się przyda tutaj, żeby się wybić na górę. To tak wygląda, aczkolwiek sprawdzę jeszcze w prawo. Jarny ma za ciężką dupę. No dobra, idziemy na górę sprawdzić, co to, bo to aż się... Aha, no chyba czaję, o co chodzi. Równoważnie. To jest puszka po czymś? Trochę wygląda jak kawałek drew. Aha, czyli jednak... Czekajcie, sobie włóczki nie marnować. Czyli jednak będę chyba potrzebowała... Chociaż nie, to ten... To też i to z tym. To tak radę? No dać. No co jeszcze do zwierzątka. I do rybki. Jeżeli to będę mieć tutaj, to mogę chociaż... Mogę wejść na górę, ale... Ja się to przepchnę. Była szkoda koraliczka. Nie, naprawdę czasami za bardzo szukałam logicznego rozwiązania na jakieś zagadki, które były łopatologiczne, żeby mnie to nie zabiło teraz, jakby mi tak zjechało. Zaraz by było in your face, jebu dubnie i pozamiatane. I co, dalej nie... Że tak powiem się nie... Okej, widzę pająka tam w tle. Widzicie go? Koło tamte... Jezus Maria, nie. Nie! Ja pierdolę, już prawie się zdyndałam w pantalony, no come on. Ej, kolejny save point, 12 minut. No, jestem O kurwa. Biegnij! Zajebista! Biegnij! Nie złapiesz mnie! Nie tulimy! Koniec miłości! Idź stąd! Jednak tulimy. Gwałt! Nie. Kurwa, to miała być spokojna gra, a nie jakieś pościgi! Biegnij. Wiesz, że on jest za... Jezus Maria, nie, to mnie wykończy. Za wysoko się bujnęłam. Muszę się... Źle to zabrzmi, ale wcześniej puszczać, ale tutaj gdzieś... Aha, nie, to jeszcze nie jest ten fragment, kina, to jest ten fragment i tutaj... Co? Aha, bo ja chyba muszę wyskoczyć. A ja jestem w stanie się tego złapać w locie? Tak bardzo ryję w ścianę. Zawsze zapomnę, że tu jest jeszcze skok. Ja już myślę, że tu już jest to. Trzeba tam wskoczyć na te i kurwa i lecę, bo chcę, nie? Nie, dam radę. Pozytywne myślenie, dam radę. Bym tak nie przypieprzała wszędzie. Naprawdę ten sufit to było zajebiście, ale nie, to jest tak naprawdę moja taktyka, nie? Moja taktyka to jest taktyka mistrzów. Każdy, kto gra w Unravela, właśnie taką taktykę powinien stosować. Tak! O Jezus, tak! O Boże, Jezusicku. Widzę tego. Jak tu się dostać? Kurwa. Czy domyślam się, że coś tu trzeba będzie przepchać, to sobie zrobimy pętelkę. No,
Myślę, że jeszcze tutaj by wypadł... O, chociaż nawet chyba tu nie trzeba pętelki. Brawo, Jasiu! No... Jarny, a nie możesz tu... Czemu? Wiecie, o co mi chodzi? O to, żeby on mi tutaj wszedł na skałę. On nie chce. Dobra, na razie to oleję. Trochę mnie to martwi. Coś tutaj gdzieś... Czemu on nie chce zeskoczyć na bok tak jakby? Dziwne to. Tutaj też ani w górę, ani w bok, ani... Wiecie co? Ja zrobię jeszcze jedną rzecz. Właśnie tutaj kuźwa powiązałam. Nie pomyślałam o jednej rzeczy, że ta włóczka może być mi jeszcze potrzebna. Może on po prostu nie chce wejść, bo mi się włóczka kończy. Te. Nie. Zrzućmy sobie to też od razu. Nie da się dalej. Aha. Okej. Okay. Nie wiem, myślałam, że w jakiś tam magiczny sposób. Dobra, czekajcie, bo teraz to się trzeba by było tu zawiązać. Się domyślam, że to nie ma spać na dół. Myślicie, że tu na górę? Chociaż wiecie co, tego można użyć, też spróbujemy do... Aj, sobie poszłam od dupy strony. Czy ja... Jak ja to teraz wepchnę? A, mogę iść górą, dobra. Jezu, ja dzisiaj tak... Jednocześnie myślę i nie myślę, że mi się sznurasek nie skończył. Jarny, proszę cię, Dupa. Dobra. Czekajcie, ja to odwiążę. O, osiągnięcie mam. Bo i tak ostatnio powiedziałam, że rybą jestem. No, teraz dało radę. Tam się sznurek kończy. Ale czekajcie, bo to wiaderko musi być po coś, bo ono sobie tak tutaj nie stoi. A da mi radę wejść tędy? I starczy mi sznurka? Oby. No tak, jest kolejny. No dobra.
Zbieram wspomnienia. Może na tej rolce będziemy tu... No, to se przywiązałam! Odwiąż to. Że tak powiem, trzeba zluzować sznura. Tam na górze jest sznurek. No nie, tak nie da rady. To kurwa wciągnę. Muszę się jakoś dostać na górę. No. Chyba czaję. Skoro to się buja, to gdybym to na przykład przywiązała do tego i brzydko mówiąc spuściła. Dam tu radę. Widzicie, jak mi super idzie? Czy tam coś gdzieś na górze było? Czy mi się... No, nie miałam wrażenia, że mi coś mignęło, ale chyba rzeczywiście miałam wrażenie, chyba że... No nie miałam wrażenia, nic sam nie widzę. Myślę, że tędy coś tu się dalej świeci. No, przelecę kłębek pewnie. Tu coś było na górze? Dobra. Kurwa, się przez moment poczułam... Kojarzycie tą scenę z Titanica, jak Leonardo DiCaprio staje tak z przodu, jak tam później stał z Kate Winslet i krzyczy, że jest królem świata i na dole jest taki zjazd dla tej dziób statku i tam sobie delfinki skaczą i tak fale się odbijają. No to się właśnie poczułam takim Titanikiem. Aha, czekajcie, bo przecież tutaj jest dalej. Jak mi się z tego... Za wcześnie, żeby się spuszczać. A mogę się rozbujać na tą gałązkę tutaj? Chyba mogę. Mogę. Kolejna. Ej, to jest chyba ten moment z intra! Tak! Czy tym się jakoś steruje? Jakbym się utopiła, to... A mogę jeszcze, fajnie było! Ej, to... Widzicie tego pająka, który tam idzie przodem? Ja pierdolę, gro, nie rób mi tego. Zbierasz to, zbierasz. Ale super są te. Dobra, chyba widzę tego. Tego. No, kwiota tego, czy... Je... Wiecie, z czym mi to się skojarzyło? Kojarzycie tą scenę z... Oszukać przeznaczenie 2? Ja chcę tam iść po kwiotka. Albo chyba potem będzie przejście.
Dobrze widziałam. Hop, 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 hop. Co mi tam plumko, kurwa? Ale że rozdział przeszło? Ale że rozdział przyszłam, że sama przyszłam cały rozdział w 25 minut? Motylek! I naprawdę wystarczyło nie skupienie się na tym, że muszę przejść to pro elo i super zagadki logiczne rozwiązywać, tylko kurwa zaczęłam patrzeć na po ekranie po prostu, nie? I mam motylka. Zobaczmy sobie najnowsze zdjęcia. Komuś się samochód spitolił. Nie wiem dlaczego wolę góry albo latem, albo zimą. Jakoś tak jesienią mnie nie ten. Ej, zobaczcie co ona ma na rączce. Ona chyba albo on. Nie na chłopie miał coś takiego. No ale co kto lubi? Co tam kurwa gotowali? Grzyby halucyny się zbierało, a później się tworzy takie gry, nie? Wiadomiks. Jest strumyczek. O właśnie wam się przesłała 4. część gry. No to stąd ten but. Jakiego A, że on zostawił buta w wodzie i w zrywce chodził, dlatego też zrywka, okej. Dobra, jestem to w stanie zrozumieć. Dobra, słuchajcie, kolejna część za nami. Zerknijmy sobie jeszcze, czy już mamy te po prawej, czy jeszcze nam się gdzieś stąd bujać. Wiecie co? Przy tym ile radości sprawiła mi dzisiejsza rozgrywka, naprawdę cieszę się, że Mateusz wjechał mi na ambicje i się nie poddałam, bo... Kurwa. Bo mogłoby być słabo. Już? Tak. Off the Rails. Kolejny odcinek. Dobra, misiaki, mam nadzieję, że też się cieszycie, że się... W sumie to sobie go mogę zostawić już tutaj. W sumie... kurwa. Mam nadzieję, że się cieszycie, że się nie poddałam. A właśnie, bo ja wam w ostatnim odcinku zapomniałam podziękować. 2 odcinki temu się was pytałam, czy wolicie kamerę z prawej czy z lewej strony. Dziękuję, bo naprawdę byłam szczerze zaskoczona, ile osób napisało poproszę z lewej. Łapka ode mnie dla was. Taka mentalna i dzięki bardzo, bo to super sprawa, jak ktoś cię o coś w końcu prosi, a nie czegoś wymaga. Dobra, misiaki. Z rozpierającą serce dumą kończę ten odcinek, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, kina, trzymajcie się i cześć!